بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. Suratul Furqan, 63 nombor ayat. Allah subhanahu wa ta'ala Rahmanor bondar foriso der. Rahmanor bonda honnúa? Rahmanor ayatore mani maniyóre solodde. Rahmanor kitab loi solodde. Rahmanor gulam honnúa, bonda honnúa, Allaye foriso der. Añára de hodún manúic duniyair mazé muslim buli hoiyáre añára solafira gorír, añára Kurán mani, añára muslim, eén hoiyáre solir. Tóile Allah subhanahu wa ta'ala Rahmanor bonda honnúa de foriso der. Rahmanor bonda iínor sífot ki? Iínor akhlak ki? Allaye Rahmanor bonda ókkolor akhlak boyan gorér, hál akhlak iín añárar bútore asé né? Ekkána gorí ere sai. وعباد الرحمن. Rahmanor bonda. Rahmanor bonda honnúa hoi faro né? الذين يمشون على الأرض هونا. Ze manúic zominor uore soledde, solafira goredde, norom óiyare solafira gorer. Endilla no, tokobbur gorí, boçai gorí, fohór goríyare, héen gorí nosoler. Añára do héen no, añára musolman, Allaré mani, kintu sámmikka eggúa bazu gaat di faillé, yáto ekkán moktobor, ekkán ofisor añáráre dhoór banailé, añára tokobbur, boçai gorí soli. Ó báiyain, Allaye Rahmanor bonda honnúa de Allah subhanahu wa ta'ala akhlak boyan gorér. Rahmanor bonda zettót mazé zominor uore solafira goré sole, norom óiyare sole. وإذا خاطبهم الجاهلون, zettót mazé honó jahel ókkole hétab goré, e Rahmanor bonda iínore zettót mazé honó hotá hoó, jahel mani ki? Ze manúic Allar ayator malumat nái. E jahel iíne honó hétab goillé, honó hotá hoódde óile, Rahmanor bonda híinore, قالوا سلاما. Ítara ki hoó? Salama hoó. Cántir hotá hoó, salam hoói, híanttú zagói. Eén no de ki, e jahel híbar lóiyare mu maramari nogoré. Híbaye ekkán hotá hoói, híyan mazé ki nogoré, hoijjá nogoré, salama hoói, híanttú zagói. Iín óiye de Rahmanor bondar akhlak, húluk. Ó báiyain, añára muslim hoóir, Allaré mani hoóir, Kurán mani hoóir, Allar hotá iín añára maninné, iín añár bútore asé né? والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. Ar Rahmánor bonda honnúa? Ze manúic ókkole rait guzara goré de, rait guzara goré de hon hálotor mazé? Sójida de kiyamor abostár mazé. Allar ayat fori fori, Allar hotáre mani loi féla, sójida gorí féla, sójida de kiyamor hálotor mazé manúic híine ki goré? Rait guzara goré. E hotá iín añárár bútore asé né? والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Ar ó manúic, Rahmánor bonda ó manúic, ze manúic ókkole hoó de ki, ó añárár Rob, añárár uottún jahannamor azaboré fírai di félo. إن عذابها كان غراما. Hámaha, yakinan, e jahannamor azab yián geramar moto. Gerama mani, zendilla aijja duniyair mazé hókumot ókkole jurmana lo, e jurmana yián hámaha bóriyaré diya foré, jurmana yián zendilla lazimi diya foré, e jahannamor azab yián hámaha geramar moto yián, yián hámaha óibo. Hé hotálla Rahmánor bonda zetará asé, hítara ki hoó? ربنا اصرف عنا عذاب جهنم. Ó añárár Rob, añárár uottún jahannamor azaboré fírai di félo, hótai loi félo, dur gorí di félo. إنها ساءت مستقرا ومقاما. E jahannamor azab yián, e jahannam yián, yián zaye istikrar, zaga lonor etebare yó, aramiyotor etebare yó, jahannam yián óiye de ekkán bicí bura zaga yián. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Ar Rahmánor bonda ó manúic, ze manúic ókkole zettór mazé hóssa goré, لم يسرفوا, tará esraf nogoré. ولم يقتروا, ar tará bokílaiyó nogoré. Allaye miskin ókkolóre dibollá hoiyé dé, kerabotdar ókkolóre, ibni sobilóre, ziínor uore Allaye hóssa goríbollá hoiyé híinor uore hóssa goré, bokílaiyó nogoré. Ar ekbare esrafó nogoré. Bec gorí diyaré Allah subhanahu wa ta'ala Suratu Israr mazé yó formaiyé, ekbare tuáñra diyaré ki, nizoré nize, nizor átoré malamot óinna boniyaré beizzot óiyaré boi zaa foribó dé, endilla goríyaré yó noiddo. Allaye hoói di félaiyé. Sodkat, zakat, hoddúr dibo dé, iín maincé tuai nofar. Lekin Allaye Allar kitabor mazé hotá iín boyan goijjé. Añára Allar kitab ibá añáráttu ajnobi, ajnobi ói giyé goi. Osinno ói giyé goi, añára nosinir. Allaye hoddúr dito hoiyé dé, hóde híyan Allaye nóho. Allaye iín hoódde. Rahmánor bonda hoódde híba, zettór mazé hóros goré, ekbare esraf gorí noféla. Hóros gorí ekkuare dase, bec gorí ar hóros goré dé héndilla esraf gorí noféla. ولم يقتروا, ar bokílaiyó nogoré. وكان بين ذلك قواما, dormiyana, dormiyana andaz ektiyar goré. Wasati. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Ar Rahmánor bonda ó manúic, ze manúic ókkole Allar fúañti dusára uggúa Allah banai nolo, dusára uggúa ilah banai nolo. Allar kitabor fúañti ar uggúa kitab, Allar hotár fúañti dusára arek zonor hotáre ki nogoré? Córik nogoré. Rahmánor bonda hoódde híine Allar fúañti, Allar kitab ibár fúañti dusára uggúa Allah banai nolo. ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق. Ar eén honó nofsóre kotól nogoré, ze nofsó ókkolóre kotól gorónnan Allaye háram goijjé. إلا بالحق, illa hókkor sáñte mani kesas. Kesas, kesas baade honó nofsóre kotól nogoré Rahmánor bonda hoódde híine. ولا يزنون, ar zená nogoré. Rahmánor bonda, Rahmánor bonda iíne honó hálotor mazé zená nogoré. Allah subhánahu wa taala zenár mutaallek mana goijjé. لا تقربوا الزنا. Zenár hañsé edduwa noóiyo. Kiyá? إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Zená hoódde yían bicí hóraf, bicí fáheca, bicí bura rasta yían. Allaye mana goijjé, Allar hotáre maniyaré, Rahmánor bonda hoódde híine Allar hotáre maniyaré, tará honó hálotor mazé zená nogoré. Tóile añára aijja ziín musólman bóli hoiyaré solir, iínor bútore ham iín asé né? Onorá soó. Zená hoódde híanor hálot, añára ziín musólman hoóir, iínor bútore hondhilla? Ar nofsó ókkolóre kotól gorá ekzon arekzonoré, iín añárár bútore hondhilla? Iín añára sai. ومن يفعل ذلك يلق أثاما. Ze ham iín goríbou, Allaye hoódde íte bicí dhoóñr wabalor mulakat goríbou. Háilla kiyamotor din íte dhoóñr wabaloré de asé ki goríbou? Leká goijjé, wabalor mulakat goijjé, bicí dhoóñr te jurum, jurum gorí felaiyé. Allaye e manúic iínor mutaallek Allah subhánahu wa taala ki formar? يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. Kiyamotor din e manúic iíne, iínoré dhabol azab diya zaibou. ويخلد فيه, e azabor mazé مهانا, azabor mazé hámica beizzotta azabor mazé, ehánotor mazé tákibou manúic iín. إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Illa ze manúic touba gorí felaiyé, age zená goijjíl, e burai ham iín goijjíl, kintu illa mogor ki goijjé? Touba goijjé. Touba gorí, وآمن, iman ainné. Allar kitabor uore, Allar kalame pakor uore iman aniyaré, وعمل صالحا, saleh amol goijjé. Allaye Allar kitabor mazé ziín ahkam lamai diyé, Allar hotá híinoré mani maniyaré soler. Héen ódde óile manúic iínoré Allaye ki goríbou? فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allaye hoódde manúic iínoré, iíne ze sayyiat goijjíl, yar age ze burai ókkol goijjíl, Allaye hítarar sayyiat híinoré hasanat loiyaré bodoli di felaibou. وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala híba bicí maf goróiya, ar híba bicí rahám goróiya, bicí ador goróiya. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Ze touba gorí félaiyé, amole saleh gorí félaiyé, ze touba goríyaré amole saleh goijjé, Allaye hoódde, فإنه يتوب إلى الله متابا. Manúic iín ki gorédde? Ze touba goríyaré amole saleh gorí félaiyé, manúic iíne ki gorédde? Allar mikká mutuwajju ódde, Allar mikká ruju ódde manúic iín. والذين لا يشهدون الزور. Ar Rahmánor bonda honnúa? Rahmánor bonda ze manúic ókkole ki nogoré? Misá cáhadot node, misá gobá node. Misá gobá node. وإذا مروا باللغو مروا كراما. Zettót mazé honó ekkán logwo ham, bekar ham, Allaye no hoóde héndilla ekkán bekar hamottún guzoré, izzotor sáñte guzori zagói. Híyan mazé hoijja nogoré, híyantu izzotor sáñte guzori zagói. E manúic iín óiye dé Rahmánor bonda. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم، والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. Ar Rahmánor bonda, ó manúic, ze manúic ókkolóre zettót mazé Robor ayat zikir gorá za, Robor ayat zikir gorá gilé, لم يخروا عليها صما وعميانا, nafainga edde andáiya boniyaré geri fori no zagói. Robor ayat zikir goillé nafainga edde andáiya boniyaré geri fori no zagói. Ó báiyain, zettót mazé Rahmánor bonda, Rahmánor bonda hoódde ó manúic, zettót mazé hítarar sámne Robor ayat zikir gorá za, hítara híntun hedayot lo. Hedayot lo. Ayatoré buzí lo, ayator uore gour fikir goré, ayator uore akol goré, buz lo. Andá boni, nafainga boniyaré geri fori no zagói. E manúic híin óiye dé Rahmánor bonda. Ó báiyain, aijja to ayat foillé, ayatoré nizor zubanor mazé torjuma gorí zanai dilé, cúdu bana Kuran maintam. Añára Allareyó mani, añára Muslim, añára Kuran mani, walekin, ó báiyain, Rahmánor bonda honnúa, onorá Allar ayatottún fori solo. Allaye hoódde, ze manúic ókkolor sámne Robor ayat zikir gorá gilé, híte manúic híine لم يخروا عليها صما وعميانا, nafainga edde andáiya boniyaré geri fori no zagói. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Ar Rahmánor bonda ó manúic, ze manúic ókkole hoóde ki, ربنا, ó añárar Rob, هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. Añárar azwaj ókkol, añárar bibiyain ókkol, añárar aulad ókkol, añárar sukor thándhok banai do. Ya Allah, ya Allah, añárar bibiyain ókkol, añárar aulad ókkol, añáralla buliyaré sukor thándhok banai do. Añárar sukóre thánda gorí do. واجعلنا للمتقين إماما. Ar añáráre muttaki ókkolor imam banai do, pecuwa banai do. Tóile ó báiyain, iín óiye dé Rahmánor bonda, Rahmánor bonda hoódde iínor sifot, iínor akhlak. Tóile báiyain, akhlak iín añárar bútore asé né? Añára de Muslim, añára de Allaré manoiya, añára de Qurán manoiya, eén hoóiyaré añára duniyair mazé soliyaré zairgói. Manúic ókkol fistán dor fistán duniya yíanottú zargói. Allaye Rahmánor bonda honnúa de, iínor akhlak ki de, iínor sífot ki de, Allaye sinno gorí der, zanai der. Tóile Allaye hoódde ze manúic ókkolor bútore iín asé, manúic híinoré Allaye ki loiyaré mehéman nuwazi gorédde. Allaye hoódde, أولئك يجزون الغرفة بما صبروا. Allaye hoódde, é manúic iínoré joza diya zaibou dé, bodola diya zaibou dé, gurfa, gurfa, bala hána ókkol loi. Kiyólla? بما صبروا, tará ze eggúa sobor goijjíl. Duniyair mazé tará ze eggúa sobor goijjíl, Allar kitab ibá loiyaré kafi goijjíl, Allar kitab ibá loi, Allar ayat loi tará mani maniyaré, taráre ze Allar kitab loi soledde yíanor mazé taráre tokolif ókkol dil, taráre muktalif kisimor hotá ókkol hoil, taráre iza foóñsail, tará Allar kitab loi, Allar ayat loi, tará ki goijjíl? Sobor goijjíl. ويلقون فيها. Hé balahána ókkolor mazé tará leká goríbo de, mulakat goríbo de ki? تحية وسلاما. Salama, tahiyya, tará héçe tahiyya ókkol ar salama buli hoiyaré, taráre Allar malaika ókkole héçe góliyaré, jonnot ókkolor mazé góliyaré, tará ki goríbo? Salaman, salaman, taráre salaman, salaman. Cántir paigam ókkol taráre dibo. خالدين فيها, tará héçe abadul abad héçe tákibo. حسنت مستقرا ومقاما. E zaga híyan, e jonnot híyan, zaga loibar etebare yó, makamor etebare yó, bicí aramiyotor zaga óibo, bicí bála zaga óibo. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Ehón Allaye hoódde, ai Rosúl, tuñí hoói do. Rosúle hoór, ki hoódde? Ó manúic ókkol, tuáñra zodi ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. Tuáñra zodi mor Robore no dhakódde óile, mor kitab ibá loi, e Qurán ibá loi tuáñra mor Robore no dhakódde óile, mor Robor dawot yíanoré tuáñra kobul no goródde óile, mor Rob tuáñrar muhtaj no. Mor Rob tuáñrar muhtaj no. Tuáñra zodi mor Robore no dhakódde óile, فقد كذبتم, becók tuáñra zodi misá banai diyó de óile, e kitab ibáre misá banai diyó de óile, e Furkán ibáre tuáñra zodi misá banai diyó de óile, فسوف يكون لزاما, ankorib azabe lazem gorí loibo. Ó báiyain, Allaye ki hoódde? Tuáñra mor Robor dawot, e Furkán, Qurán ibá diyaré, ze eggúa Allaye tuáñrare dhak marer, e dawot yíanoré zodi kobul no goródde óile, mor Rob tuáñrar muhtaj no. Tuáñra Allar hotá manonnán, yíanor honó Alla honó muhtaj no. Tuáñra zodi e kitab ibáre zodi tuáñra misá banai diyó de óile, ankorib tuáñrare azabe lazem gorí loibo. Allah subhanahu wa ta'ala, báiyain, ibá óilde Suratul Furkán. Allaye ki hoiyé, ki formaiyé? تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Bicí baborkot wala ó zat, zibáye nizor bondar uore e Furkán ibáre nazel goijjé dé. Nizor bondar uore Furkán, e Qurán ibáre nazel goijjé dé. Kiyólla nazel goijjé dé? Taake tamam jahan walalla e Furkán ibá loiyaré enzar doiya bonibólla, húciyari doiya bonibólla. Tóile kitab ibá baade ar uggúa kitab nái zibá loiyaré húciyari diya za, zibá loi enzar diya za. Cúde bana Qurán ibá, zibá loiyaré húciyari diya za, enzar diya za. Allah subhanahu wa ta'ala híba zat honnúa, zibár torfottún Qurán ibá nazel gorá giyé, Furkán ibá nazel gorá giyé. الذي له ملك السماوات, ze Allah háñt tobka asman ókkolor malek, asman ókkolor badcá, hákem, ar zominor badcá. ولم يتخذ ولدا, Allah híballói, Allah híbaye honó fuain banai nólo. ولم يكن له شريك في الملك, híbar hókumotor mazé, híbar badcáhator mazé honíkka córik nái. Tóile báiyain, Allaye ze eggúa nizor bondar uore Qurán ibá nazel gorí, Furkán ibá nazel gorí, Allaye ze eggúa nizor bondar uore hókumot gorér, e hókumot yíanor mazé, Furkán ibár mazé ar eggúa insán, ar eggúa mohluk honíkka córik ói no fare. Kiyá híba Hálek de hétolla. Hálekor kitabor mazé, Háleke ze eggúa hókumot gorér, Hálekor hókumotor mazé, mamlakotor mazé ar eggúa honíkka córik nái. وخلق كل شيء, hár cisore Allah híbaye banaiyé dé. Hár cisor Hálek óiye dé híba. Hé hotálla Hálekor fuañti, Hálekor kalame pakor mazé Hálekor fuañti arekzonoré córik manon, yían bicí dhoóñr jurum, yían bicí dhoóñr jurum. فقدره تقديرا. Hár cisor andás Allah híbaye goijjé. Ó báiyain, hé hotálla, iín óiye dé Allar ayator torjuma. Allah subhanahu wa ta'ala añáráre Allar hotá iín buzí loi, añárár kolbor mazé ze kessú hórabi ókkol asé, burai ókkol asé, iínor eslah goríyaré Allar hotá iín koumor hañsé toblig goríbolla, balak goríbolla Allah subhanahu wa ta'ala añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.